Saluton mia cari amico, che farta, saluton tutto il mondo mia cari amico. Nun. Mi trinta la tre belulo, kafon e mia ubo amico, acheho, chefe ubo per acheho mia cari amico. Nun. Mi trinta la sama, ne sama kun multai, kafon e la tutto il mondo mia cari amico. Mi fidi la tu kafon, la kafon estas nomo, estas asana. Tre pe la sama, en la tutto il mondo mia cari amico. Sep. Mi porali tri la selawat por nia profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nur tri selawat Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi. Mi tingkas lati la kafon. Tre ple bonege ketemu di mekan. Do. Ti bola tenu mia landu mekan tu, nzio landu cepe ubo mena ceho. Nia profet istas ceho mekan tu. Bon polu koku almi kai. Bidi almi kai lidar dua almi mekram ni bolas donu alfi la tre bel bela katre bona kafa na pamundu mekram iku hafas ti nur tri selawat selawat assalatu salat selawat porniya profetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kon por bidi kai kai bidi la kafon bidi tuna kafon kafon eta tre pe belulu da mundu mekram iku Vido, vibolas, trinkas la tiu kafon, bon polu, poku al mi mia kramiko. Estas trepe, belulo, kafon la tabulo, al cheho mia kramiko. Dan kon por fili via filmon, kai ne forgesu, por subscribos mia filion, kai mia konalo mia kramiko. Jeez.